So, אונז זעמיר דא פרשת ויחי, אין פרשת ויחי איז דא זייער זייער אסאך צו טון, ממש to the point אז מען קען ווערן מורא'דיג overwhelmed ווען מען קוקט אריין אין חומש, ווי בכלל מען הייבט אן די פרשה. So אונז גיימיר אדורכגיין די פרשה, פרובירן צו זען, טרעפן, באקומען אביסל ערפארונג ווי וואס מען וויל דא פון אונז, און so היינט צופרי איך האב זיך אוועקגעזעצט לערנען אביסל די פרשה, כ'האב געמאכט פרשה צו גרויס, so מ'גייט לערנען די ברכות, ברכת יעקב. פיין, so לאמיר אנהייבן פון די ברכת יעקב. ויקרא יעקב אל בניו ויאמר היסבו ואגידה לכם, קומט זיך צאם, איך וועל ענק זאגן את אשר יקרא אתכם, דאס וואס וועט ענק רופן. וואס? פאסירן? פארוואס זאגסטו עס מיינט פאסירן? שטייט נישט פאסירן, שטייט יקרא. Okay, פאסירן. אשר יקרא אתכם באחרית הימים. אין די אחרית הימים. ווען זענען די אחרית הימים? ווען זענען די אחרית הימים? Okay, דו זאגסט משיח צייטן. אה, okay. דו זאגסט אז רשי זאגט אז משיח צייטן. Okay. So אחרית הימים קען מיינען משיח צייטן. Okay, לאמיר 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 אונז לאזן דארט. הקבצו ושמעו בני יעקב ושמע ישראל אביכם. So איך געדענק פון ווי לאנג איך קען צוריק געדענקן אז דאס הייסט די ברכת יעקב. יעצט, כ'האב אריינגעקוקט אין חומש, כ'האב נישט געזען קיין ברכות. ראובן, נישט קיין ברכה, שמעון, נישט קיין ברכה, לוי, נישט קיין ברכה, יהודה, כ'ווייס כ'ווייס נישט צו די ריכטיגע ווארט צו describe ן יהודה'ס מעשה איז א ברכה. א bunch of מאדנע statements וואס כ'האב נישט קיין אהנונג וואס זיי מיינען. צו אלע די שבטים. So ברכה ס'איז נישט קיין ברכות. און כ'האב געזוכט צו ס'שטייט ברכה בכלל. הלא דברי. ברכה ווערט נישט דערמאנט. פיין. So, ס'איז נישטא קיין ברכה. די שורש ברוך exist נישט דא. על כרחך, דאס איז נישט ברכת יעקב. לאדם. ס'איז נישט ברכת יעקב. נאך ער ענדיגט רעדן מיט בנימין, וואס שטייט? כל אלה שבטי ישראל שנים עשר, וזאת אשר דיבר להם אביהם ויברך אותם, איש אשר כברכתו ברך אותם. פיין. ער זאל געבן א ברכה, איש אשר כברכתו ברך אותם, ער האט יעדעם איינעם געגעבן א ברכה. וואס מען האט געזען ביז יעצט איז לכאורה נישט קיין ברכה. וואס דען איז עס? אחרית הימים stuff. אה, so ס'איז נישט ברכת יעקב, ס'איז אחרית הימים. ס'איז דא עפעס א ענין וואס יעקב האט, פשט איז אזוי, יעקב אבינו גייט געבן א ברכה פאר זיינע קינדער פאר ער שטארבט, אבער לא קשור צו די ברכה, ווייל די ברכה גייט ער געבן פאר יעדעם איינעם, איש כברכתו, פיין, אבער גייט ער רעדן אחרית הימים ענינים. יעצט אז דו קוקסט אריין אחרית הימים, ס'מוז נישט זיין אז אחרית הימים מיינט ווען משיח גייט קומען. און נישט נאר ס'מוז נישט זיין, ס'איז אביסל א חידוש צו זאגן אז אחרית הימים מיינט ווען משיח גייט קומען, ווייל ווייל למשל, כ'וועל געבן א דוגמא, זבולון לחוף עמים ישכון, יא? וואס שטייט דא? זבולון לחוף ימים ישכון ויהי לחוף אניות ויחוס על צידון. דא רעדט מען משיח צייטן? דא רעדט מען פשטות וועגן חלוקת הארץ. יששכר חמור גרם רויט מנשוא שלום יבנה כדור וסדרת כנען וישך מדות וידם הסובב. דן יוד נמי כך שבט ישראל ידון נח שלט דרך יבנה עלי אורח. מען רעדט פון משיח צייטן? לאו דווקא. נישט נאר לאו דווקא, ס'איז סאך מער מסתבר זאגן מ'זאל. דאס איז זייערע משיח צייטן by the way, וואס הייסט? פארוואס דארף מען זיי רעדן פון משיח צייטן? דאס דאס איז קומט זיי גייען אריין ארץ ישראל. אה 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 איין מינוט איין מינוט איין מינוט. לאמיר לאמיר okay okay okay. לאמיר לאמיר פארשטיין וואס דא גייט פאר. So וואס דו זאגסט איז אז אחרית הימים מיינט נישט די end of days. נישט אזוי. ס'דא צוויי וועגן צו פארשטיין די ווערטער אחרית הימים. אדער אחרית הימים מיינט די end of days. און די end of days מיינט די end of days. דאס טוישט זיך נישט. פשט איז אזוי, ס'איז דא א געוויסע עולם התיקון וואס דאס גייט זיין באחרית הימים און די אחרית הימים טוישט זיך נישט. נישט קיין חילוק וואס געשעט אינצווישן, די אחרית הימים איז איז די destiny. אבער וואס דו זאגסט איז אז דאס איז איין אחרית ימים, אבער ס'איז דא אנדערע אחרית ימים, ס'איז דא פארשידענע אנדערע ימים'ס וואס דאס קען זיין, so ס'קען זיין א אחרית הימים וואס דאס איז די קץ, דאס איז משיח צייטן, וואס אזוי לערנט רשי, און אזוי לערנט רמבן, און אזוי לערנט אבן עזרא, אז מ'רעדט פון משיח צייטן, so to speak. נישט למעשה, אבער נישט למעשה. So, איין מינוט, לאמיך אויספירן דאס. און נאכדעם איז דא אנדערע מהלך, און דאס זאגט אז יעקב אבינו רעדט פון גלות מצרים. ער זאגט זיי, מ'איז יעצט אריין אין א גלות, לאמיך דיר זאגן וואס גייט זיין די אחרית פון אונזערע ימים דא, און דאס איז ווען ענק גייען ארויסגיין פון די גלות און ענק גייען אריינקומען אין ארץ ישראל, איז לאמיך יעצט אויפסעטן ווי אזוי כלל ישראל איז געמאכט צו זיין, ווען די שבטים גייען קומען על מקומם, און דאס איז immediately. צו נאכדעם גייט זיין א גלות מיט א גאולה, איך בין נישט נחוץ צו דעם בכלל, ס'איז נישט מיין סוגיא יעצט, נישט יעקב'ס סוגיא, נישט די, נישט מיט דעם איז ער busy, יעצט איז ער busy, זבולון גייט דא, יששכר גייט דארט, און יעדער איינער זאל גיין ווי זיי גייען און finish. רשי לערנט לכאורה פשוט פשט אז ס'מיינט ביידע, צוויי טייטשן א גאנצע צייט. Right, so, so רשי, רשי זאגט אויך אז בעצם, רשי קענסטו זאגן אביסל אנדערש אויך, ווייל רשי קענסטו זאגן אז יעקב אנהייב האט געוואלט זאגן אחרית הימים, נאר ס'איז געווען א תקלה במערכת. יא, so ס'גייט ביידע, right. יא. So, so, רשי זאגט טאקע אסאך יא ביידע, גערעכט. יעצט, פיין. So, אויב, אויב אחרית הימים איז, פשט אזוי, אויב דאס איז נישט קיין מעמד פון ברכת יעקב, דאס דארף מען דא פארשטיין. אויב דער מעמד איז נישט מעמד ברכת יעקב, וואס האט מען געמיינט ביז יעצט? ווייל מעמד ברכת יעקב פארשטייט יעדער איינער די משמעות פון דעם מעמד. יא, פיין, ער גיבט ברכות זיינע קינדער פאר ער שטארבט. יעצט אויב ס'איז א אנדערע מעמד, איז וואס איז די משמעות פון דעם מעמד? וואס איז די האיאספי? איך רוף ענק צאם, וואס וויל איך פון ענק? וואס וואס איז די מטרה פון דעם מיטינג? כ'מיין דער רשבם זאגט ער ברענגט אלע אייניקלעך, so ער מאכט א גרויסע אסיפה. פיין, יעצט וואס, so די שאלה איז, so די שאלה איז וואס מ'וויל דא. Okay, פיין. דו רעדסט צופיל, דו קראצט מיך אין מיין קאפ. איז, איז לאמיר, איז אזוי. יעצט ער הייבט אן, הייבט אן מורא'דיג, מורא'דיג שארף. Right? ראובן, שמעון, יעדער האט רחמנות פאר ראובן. יעדער איינער, מ'לערנט עס, און ס'טוט וויי פאר ראובן. איז דער אמת איז, יעקב אבינו זאגט דא די ערשטע מאל אין זיין לעבן פאר ראובן אז ער ווייסט וואס ער האט געטון. ווייל אין פרשת וישלח דארט שטייט וישמע ישראל, איז נישטא קיין reaction בכלל. און ס'קען זיין אפילו ראובן מיינט אז איך ווייס נישט צו ראובן ווייסט צו יעקב ווייסט, אבער עפעס אינטערעסאנט. דא איז די ערשטע מאל ער זאגט אים ראובן בכורי אתה. בעצם דו ביסט בכורי, כוחי וראש צאני, נאר און וועגן דעם יעצט אז פחז כמים אל תוסר, און finish, that's it. אויס בכור. יא, אויס בכור. דאס איז וואס ער זאגט אים. שמעון און לוי זענען problems, און אחלקם יעקב הפיצם בישראל. Okay. איז אזוי, יעצט למשל אין contrast, סתם מ'זאל פארשטיין וואס וואס ברכת יעקב וואלט אויסגעזען ווען ס'זעט ווען אויס ברכת יעקב, ס'וואלט אויסגעזען אזוי ווי משה רבינו. משה רבינו וויאזוי איז א ברכה אשר ברך משה שלום את בני ישראל לפני מותו, און דארט איז דא ברכות. יא, וויאזוי איז א ברכה אשר ברך משה, און דארט שטייט, ביי לוי שטייט ברך השם חילו, ברוך מרחיב גד, וועם נאך שטייט דארט מברך את השם ארצו, וועם נאך שטייט ברכה דארט? ברוך מבנים אשר, נפתלי, וואס שטייט? נו ווייטער. הא? אמונה דבקות השם, זעסט אונז האבן איינער וואס קען חומש, איך סתם האקן פסוקים דא, וגבהות שחקים, דאס. Anyway, איז דא איינער דא וואס, פיין, איז דו זעסט אז די ווארט ברוך, ווען משה רבינו איז ברך לפני מותו, איז איז די ס'איז actual ברכות, יא, ער ברוך, ער נוצט די ווארט ברוך, דא איז א גאנץ אנדערע מין מעשה. יעצט איז אזוי. לאמיר צוריק גיין צו צו אנהייב פרשה. אנהייב פרשה, פרשה הייבט זיך אן אזוי. פרשה הייבט זיך אן אז יעקב אבינו איז אלט. און ער רופט אריין יוסף, און ויאמר ליוסף אני אביך חולה. און ער ברענגט מיט מנשה און אפרים. פיין. יוסף קומט אריין, און מנשה און אפרים, און יעקב הייבט אן צו רעדן. א גאנצע דרשה. אל שדי נראה לי בלוז. יא, יעצט בעצם, ס'איז געווען פאר דעם א שמועס וואס ער האט געהאט וועגן די קבירה, און that's it. לכאורה על פי פשט איז דאס א נייע מעמד, ס'האט נישט קיין שייכות מיט די פריערדיגע מעמד, ס'איז אנדערע מאל, ויחד דברים האלה. מ'רעדט שוין נישט פון די קבירה, די קבירה איז נישט קיין נושא at this point. Okay, meaning אזוי. ויקרבו ישמעאל און ויקרא יוסף ויאמר אם נצא חיים בניך אל תקברני במצרים, נעם איך קיין דאס און finished. געענדיגט די נושא פון די קבירה. ויחד דברים האלה, דורך אפאר וואכן, אפאר יאר, צוויי דריי יאר, איך ווייס נישט וואס איז געשען, יעצט קען ויקרבו ישראל למות לכאורה מיינט אז ס'איז יא געווען אין א נאנטע תקופה, אבער ס'איז משמע די פסוקים ויחר הדברים האלה אז ס'איז נישט די זעלבע טאג, ס'איז נישט די זעלבע צייט, ס'איז נישט די זעלבע נושא. ווארט, איך וויל נאך שטערן קיין פראבלעמס, איך וויל זאלסט מיר וועלן טראכטן פאר אפאר מינוט. איז אזוי, קומט מען אריין דא צו יוסף, קומט יוסף מיט זיינע קינדער קומען אריין צו יעקב, און וואס זאגן זיי? און פיין. וואס יעקב הייבט אן זאגן א שמועס. יעצט אזוי, ויאמר ליוסף הנה בנך חולה. ווער האט געזאגט פאר יוסף? יעצט, ס'איז, איך וואלט געזאגט ס'איז מסתבר אז יעקב אבינו האט געשיקט א שליח צו יוסף, ער זאל, ער זאל קומען. יא, אזוי וואלט איך געמיינט. ויגד ליעקב הנה פשט איז אזוי, יעקב איז זייער זייער אלט at this point. איך גלייב, עס איז מיניג, ס'קען זיין ער איז געווען קראנק, ס'איז נישט די איינציגסטע מאל. יעצט, יעקב אבינו זעט אז ער גייט שוין גיין, און ס'שטייט נישט בפירוש אין פסוק אז ער האט געשיקט רופן יוסף, צו יוסף איז אליין נישט אנגעקומען, אמת איז, ס'איז נישט קיין הכרח, either way, ס'איז נישט צו וויכטיג. על כל פנים, יוסף איז דא, און יעקב אבינו איז אלט און קראנק, און ער פילט ער גייט שטארבן. און יעקב אבינו הייבט אן רעדן. יא, און יוסף זאגט גארנישט, יוסף plain walk ט אריין. און יעקב אבינו זאגט, ויאמר יעקב אל יוסף, אל שדי נראה אלי בלוז בארץ כנען ויברך אותי, די אייבערשטער האט מיר געגעבן א ברכה. ויאמר אלי, הנני מפרך, והרביתיך, ונתתיך לכל העמים, ונתתי הארץ הזאת לזרעך אחריך אחוזת עולם. statement number one. Okay? Statement number two. ועתה. ועתה מסתם מיינט ובכן. יא? שני בניך הנולדים לך בארץ מצרים עד בואי אליך מצרימה לי הם הפרש ובניהם כרים ושמי לי. אם אלעדך אשר לא אחריהם לכו יהי השם החיים יקרי בנחלתם. Statement two איז אז מנשה און אפרים זאלן האבן חלקים אין ארץ ישראל. אזוי ווי ראובן ושמעון. Statement three, ואני, בבואי מפדן ארם אתן לרחל בארץ כנען בדרך אז רחל איז געשטארבן, איך האב איר נישט באערדיגט, און בין איך נישט, איך האב איר יא באערדיגט אינדרויסן פון שטאט, אויפן וועג. Okay, statement four. יעצט, וישאל את בני יוסף ויאמר מי אלה? יא, ער וואוינט שוין דא 17 יאר. ויאמר יוסף אל אביו בני הם, אשר נתן לי אלהים בזה, ויאמר קחם אלי ואברכם. ועיני ישראל כבדו מזו כן לא יוכל לראות. ויגש וישק להם ויחבק להם, ויאמר ישראל ליוסף רוב בניך לא פללתי, ונהרד אל מזרעך. און נאכדעם די גאנצע מעשה, ימינו שמאלו, המלאך הגואל. ס'איז דא דא זייער אינטערעסאנטע מעמד. וואס איז די משמעות פון דעם מעמד? וואס איז דא? איז דא דא א meeting? איז דא דא א bunch פון אינטערעסאנטע מעשות. יעקב אבינו הייבט אן, יעקב אבינו רעדט. און ער רעדט, ער רעדט, ער רעדט, ער רעדט, און ער זאגט א bunch פון זאכן וואס די connection צווישן זיי איז צריך עיון גדול. מיניג אזוי, אל שדי נראה אלי בלוז, און ער מאכט אים א ברכה. Okay. און יעצט, מנשה און אפרים גייען באקומען צוויי חלקים אין ארץ ישראל. אלעס קען זיין connected. איך וועל דיך אפילו ווייזן וויאזוי. ווארט א מינוט. איין מינוט. Okay, ווארט, האלט עס דארט. און וואס איז ואני? ואני גייסטו מוזן default ן צו ואני און איך. יעקב, וועסט צוריק גיין צו די קבורה. איך רעד שוין לאנג נישט פון די קבורה. ס'איז בכלל נישט די נושא יעצט. יא, so די ואני איז זייער אינטערעסאנט. Okay. Okay. פארשטייט זיך רשי קומט פארענטפערן די פראבלעם, ווייל דער ואני בכלל קומט נישט דא אריין. ס'קומט מיט די פריערדיגע visit. ס'האט מיט די פריערדיגע visit. Okay. Okay. ווייטער. יעצט, יעקב אבינו קען נישט זעהן. און ווער זענען זיי? נאכדעם א גאנצע דאס. Okay. So איך מיין, איך מיין מען דארף אלעס, מען דארף דא, די גאנצע פרשה מיין איך ליגט אין די imagery פון די meeting. מען וועט פארשטיין די משמעות פון די meeting, מען וועט פארשטיין די משמעות פון די אנדערע meeting, און אפשר מיר קענען ערגעץ אנקומען. די punch line גראדע ביי מיך איז נישט אינגאנצן קלאר, אבער עס וועט נתברר ווערן במשך די צייט. ס'איז געווען א מעשה אזוי, ס'איז געווען א אלטע איד, א אלטע ישראל, נישט א אלטע איד, ער קען נישט זען, ער קען נישט זען, ער איז פארן שטארבן, ער וויל געבן א ברכה פאר זיינע קינדער, און ס'איז דא א מתח, ס'איז דא א פראבלעם צווישן די עלטערע און די יונגערע. און איינער פון די parents, און די parents, און איינער פון די parents פון די עלטערע און די יונגערע, שטייען דארט אין די זייט פרובירן צו מאנעווערן, יא, דו זעסט, און און ער זאגט קום ברענג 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 די note, און איך וויל קישן. דאס איז, מען קען נישט, מען קען נישט ignore ן די parallel. איך מיין, עס איז א פחד נורא. ס'איז א א replay, א א ס'איז ממש א replay פון יעקב אבינו נעמען די ברכות פון יצחק. יצחק איז בלינד, יעקב קען נישט זען, און יעקב, מען זעט נישט ווער עס איז עלטער, און די גשו לי, ממש די ווערטער, יא? וואס שטייט דארט? בני, קום אהער, לאמיר דיך touch ן, איך וויל דיך פילן, און ער פילט אים און ער קישט אים. Right? איז דא די זעלבע זאך. איך קען נישט זען, ברענג אים אהער, לאמיך אים קישן, לאמיך אים פילן. ס'איז ממש די זעלבע זאך. יעצט, יעצט, ס'איז נישט נאר, איינמאל די, איינמאל מען גייט שוין אהין, יא, so די פראבלעם איז, איינמאל מען עפנט שוין פרשת תולדות, So יעצט ביי מיך איז שוין אפן פרשת תולדות, ווייל איך בין convinced אז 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 דאס אז די מעמד דא פון יוסף מיט מנשה און אפרים איז א א א א replay אדער א המשך פון פרשת תולדות. יעצט עפן אויף פרשת תולדות, קוק אינטערעסאנטע פסוקים דארט. פרשת תולדות איז דא צוויי ברכות. פרשת תולדות סוף פון די פרשה, קוק דארט, איז דא צוויי ברכות. וואס שטייט דארט? ס'דא ויתן לך, יא? איך האב עס נישט דא, ווי איז עס? יא, שטייט אזוי, ויתן לך אלהים מטל השמים, משמני הארץ ורוב דגן ותירוש. יא, אויב דו ווילסט צוריק גיין איין פסוק פריער, קענסטו סתם אזוי זען די, קענסטו זען די, יא, די, גשה נא לי ושקלי בני, ויגש וישק לו, ויברכהו, right? So ס'איז א ברכה, ס'איז א הגשה און א נשיקה. Right? און וואס שטייט ביי אונז אין פרשה? ועיני ישראל כבדו מזוקן ליחה לראות ויגש אותם אליו וישק להם ויחבק להם, און נאכדעם שטייט יא ואברכם יא? קחם נא אלי ואברכם, right? So די קחם נא אלי ואברכם, די הגשה און די נשיקה, און זיבן ווערטער, און די זעלבע זאך האסטו דא בעצם דאס, יא? פיין. So וואס איז די ברכה וואס יעקב האט באקומען אין יענע מצב? דאס איז געווען די ברכה ויתן לך אלהים מטל השמים משמני הארץ ורוב דגן ותירוש. סוף פון די פרשה, ווען ער געזעגנט זיך מיט זיין טאטע, וואס זאגט אים זיין טאטע דארט? ואל שדי יברך אותך, ויפרך וירבך וישא לקהל העמים ויתן לך את ברכת אברהם לך לזרעך איתך לרשתך ארץ ארץ מריח ושש להם לאברהם. מיש צוריק צו אונזער פרשה א מינוט. ויאמר יעקב אל שדי נראה לי בלוז בארץ כנען הנה נמפרך ובזיך ונזיך דגלם. פיין. Okay. So איך בין איך דא דא איז ווי איך האב געטראפן די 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 דא איז ווי מען טוט okay. מען זעט אז עפעס טוט זיך דא. So יעצט דארף מען לכאורה גיין און מען דארף עומד זיין אויף אינטערעסאנטע זאך. Apparently, און דאס איז שוין א זאך וואס מען האט גערעדט פון, אבער מען דארף דא ממש, מען דארף מען דארף נאך זיין, מען קען זען די pattern דא, יא. ס'איז דא א זאך וואס הייסט ברכת אברהם. וואס איז ברכת אברהם? So, ברכת אברהם, לכאורה איז ערשטנס זייער וויכטיג. יא, יהיה מה שיהיה, ס'איז וויכטיג. יעצט, אויב דו וועסט קוקן אין ביי די, יעצט די key ווארט, אויב דו ווילסט וויסן וואס די ברכת אברהם איז, שטייט אין פרשת וארא. פארוואס? ויאמר, וואס זאגט די אייבערשטער דארט? וארא אל אברהם ואל יצחק ואל יעקב באל שדי. So די גילוי וואס די אייבערשטער האט געהאט מיט די אבות איז געווען דורך השם אל שדי. יעצט, וואס זאגט די אייבערשטער פאר אברהם אבינו ביי די ברית מילה, אין בראשית פרק י ז פסוק א', שטייט אזוי. ויהי אברהם בתשעים שנה ותשע שנה וירא השם אל אברהם ויאמר אליו אני אל שדי התהלך לפני והיה תמים ואתנה בריתי ביני וביניך והרבה אותך מאוד מאוד והקמותי את בריתי ביני וביניך ולזרעך אחריך לדורות נשאם נשאם לזרעך אחריך און נאך אפאר פסוקים שפעטער שטייט ונתתי לך ולזרעך אחריך את ארץ מגוריך את ארץ כנען לך את ישראל אליהם לילה. So אין די שם בעצם אין אל שדי שטייט די גילוי וואס די אייבערשטער זאגט פאר אברהם אבינו פאר ברית מילה איז צוויי זאכן, ערשטנס, די ביידע זאכן זענען key, און די ביידע זאכן גייען אייביג קומען צוזאמען, הנני מפרך והרביתיך, עס וועט זיין א ריזיגע פאלק, מפרך והרביתיך, דאס איז number one, און number two איז די גייסט באקומען ארץ ישראל. און דאס איז ווען די אייבערשטער געבט פאר אברהם אבינו די ברכת אברהם. יעצט, אברהם אבינו האט צוויי קינדער. אברהם אבינו זוכט נישט בעצם צו צעטיילן, אברהם אבינו קען באשטיין זאל גיין פאר ביידע זיינע קינדער, דאס איז זייער אינטערעסאנט. פיין. גר השם איז אונז גיימיר רעדן דערפון באלד. על כל פנים וואס געשעט שפעטער אבער איז אז ס'גייט צו יצחק. ווי שטייט אין די פסוק אז ס'גייט צו יצחק? ס'איז זייער אינטערעסאנט. אה, so דארט איז ווי די אייבערשטער זאגט פאר אברהם אז ביצחק יקרא לך זרע. אבער ס'איז דא דא בעצם א זייער אינטערעסאנטע זאך, און דאס איז אז די אבות אליין, זיי transmit ן איינער צום צווייטן די ברכה. ווארט א מינוט, יעקב האבן אונז שוין געזען ווי יצחק האט עס איבערגעגעבן פאר יעקב. יעצט איך האב געזען ווי די אייבערשטער האט עס געגעבן פאר אברהם, און איך האב געזען ווי יצחק האט עס געגעבן פאר יעקב. לאמיר עס ליינען נאכאמאל, וואס זאגט ער דארט? נאך די ברכה ווי זאגט ער אים דארט אזוי ואל שדי יברך אותך ויפרך וירבך וישא לקהל העמים ויתן לך את ברכת אברהם לך ולזרעך איתך לרשת ארץ מגוריך אשר נתן להם לאברהם ווייטער די די יפרך וירבך און אויך די ירושת הארץ און אל שדי so דו האסט אלע די דריי pieces און דאס איז ווי יצחק גיבט עס איבער פאר יעקב יעצט ווי האט עס יצחק באקומען פון אברהם? וואס שטייט ביי די עקידה? איך פרעג דיך ווי אברהם געבט עס פאר יצחק. איך וויל, ניין, איך וויל עס ווי אברהם, דא איז ווי יצחק געבט עס איבער פאר יעקב. דאס זע איך, זע ער געבט אים דא איבער די ברכה. אוי, מואה! Gorgeous! ס'שטייט אין די פסוק, גלייך פאר אברהם אבינו שטארבט, א האלבע פסוק פאר ער שטארבט, וואס שטייט? מ'דארף ליינען די פסוק. שטייט אזוי. שטייט אזוי. שטייט ווי זעמער אונז דא אזוי. ויוסף אברהם ויקח איש ושמו קטורה. פיין. ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק, ולבני פלגשים אשר נתן, יעצט אויב דו האסט א ספק וואס די כל אשר לו איז, איז אזוי, ולבני פלגשים אשר לאברהם נתן אברהם מתנות, ער האט זיי געגעבן מתנות, so די כל אשר לו מיינט לאו דווקא געלט, ווייל מתנות האט ער געגעבן פאר די בני פלגשים, און by the way וואס איז געווען די משמעות פון געבן די פלגשים מתנות? וישלחם על יצחק בנו בעודנו חי, קדמה אל ארץ קדם. ויש, ער האט גענומען די בני פלגשים און זיי געגעבן, און ער האט זיי געגעבן, ער האט געזאגט, גייטס טראגטס אפ פון שטח, גייטס אוועק פון דא. ווייל ס'איז דא, יעצט, ווייטער, ס'וואלט געווען בעסער אויב ס'קען שטיין בפירוש האט מען געגעבן זיין ברכה. רשי זאגט, וואס זאגט רשי? זאג הויך, איך האב נישט דא די רשי. די אייבערשטער האט אה, איז די, זאגט רשי, אז והיה ברכה, והיה ברכה דאס האט, דאס האט אברהם געגעבן פאר יצחק, וואס דאס איז ברכה. אבער ס'שטייט בפירוש אין די פסוק, פארוואס? וואס שטייט אזוי? ויתן אברהם את כל אשר לו ליצחק. יעצט שטייט והשם ברך את אברהם בכל, right? So השם ברך את אברהם בכל, די ברך מיט די כל, right? אברהם אבינו איז די ברכה, די ברכה, די אייבערשטער האט געגעבן א ברכה פאר אברהם אבינו הכל, און אברהם האט געגעבן כל אשר לו ליצחק. די כל וואס אברהם אבינו האט געהאט, דאס איז זיין ברכה, און פיין. איז יעצט, איז דא דא אזא transmission. אברהם אבינו האט באקומען אל שדי נראה ל אני אל שדי, סלח בני היתומים, געדענק די התהלך, ס'איז א וויכטיגע התהלך, סלח בני היתומים, יעצט וואס איז געשען? און די אייבערשטער געבט אים מפריך וביזיכו, ארץ ישראל און אל שדי, און מ'האט געזען יעצט אברהם צו יצחק, ונשא כל אשר לו ליצחק, און נאכדעם האמער יצחק צו יעקב. יעצט וואס איז דא געשען up until this point איז אז דער וואס האט באקומען די ברכה, ס'איז דא דא, איין מינוט, פארדעם, יעצט דארף מען פארשטיין די משמעות פון דעם אז יעקב רופט אריין יוסף און ער זאגט אים, יעצט דא בעצם איז נוגע צו מנשה און אפרים, אבער כ'האב געזאגט אז ברכת יעקב און נישט ברכת יעקב, ס'איז דא איין exception, ס'איז דא איינער ביי ברכת יעקב וואס באקומט ברכות, נאר איינער, פון אלע שבטים איז נאר איינער ווי ס'שטייט די ווארט ברך, און דאס איז ביי יוסף, און וואס זאגט ער אים דארט, קוק אריין, וואס שטייט ביי יוסף? גיי גיי לאמיר לאמיר זען וואס שטייט דא ביי ברכת יעקב, קוק אריין גוט אבער, ווייל יעדע ווארט דארט איז וויכטיג, שטייט אזוי, בן פורת יוסף בן פורת עלי עין, וואס די ווערטער מיינען, אפשר מען באלד זען. וימהרו, די גאנצע מעשה דארט, ותשב זרע קשת חשקני וואס די ווערטער מיינען, פיין. אבער נאכדעם זאגט ער אים אזוי, מאל אביך ויעזרך ואל שדי ויברכך, ברכת שמים מעול, ברכת תאמר ובצת תחת, ברכת שדיים ורחם, ברכת אביך גברי ברכת הורי, אתה בת גבעת תן יושב גן נזירך. so, ערשטנס איז געציילט וויפיל מאל שטייט די ווארט ברכה דא? וויפיל מאל שטייט ברכה? מאל אביך זאגט אזוי ויברכך, ברכת שמים מעול, ברכת תאמר ובצת תחת, ברכת שדיים ורחם, ברכת אביך גברי ברכת ברכת הורי. זעקס מאל. וואס איז די משמעות פון זעקס? זעסט? איז דא ווייניג מאל וואס איך בין happy אז ס'איז נישט זיבן. דאס איז איינע פון זיי. עס שוין זען פארוואס. Okay? ניין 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 ניין. איין רגע. So, זעקס מאל שטייט דא ברכה. ס'איז דא די ברכה. So, עס איז משמע דא בעצם אז נאר איינער באקומט די ברכה. און by the way, דא דא צוויי ברכות. דא איז דא אזוי, דא דא די ברכה בעצם וואס יעקב האט באקומען ויתן לך. ס'איז דא דא א ברכה וואס בעצם איז נישט געווען, ווייל דארפסט פארשטיין, יצחק און אברהם האבן נישט באקומען די ברכה פון ויתן לך, whatever, זיי האבן א אנדערע ברכה, יא? meaning, זיי האבן געהאט, יעקב, יעקב האט צוויי ברכות, אדער ברכה פון יצחק און אדער ברכה פון יעקב, פון אברהם, right? די ברכה פון אברהם איז וואס די, וואס יעקב, וואס יצחק האט אים איבערגעגעבן סוף פרשה, דאס איז אל שדי, דאס איז די גאנצע ענין, אבער נאכדעם איז דא פאר דעם, ויתן לך אלהים תשמע יא? ויתן לך אלהים מטל השמים שמענה ארץ זו ודגן ותירוש איז בעצם ברכת שמים מעל ברכת תמר ארץ זכות. יא, דאס איז בעצם א תאוות גבעת עולם, דאס איז נאטירליכע. יעצט ווי איז אזוי. So וואס איז דא געשען איז אז יעקב, יעצט by the way העסט אריינקוקן דא שטייט אזוי מאל אביך ויעזרך ואת שדי ויברכך, די ערשטע מאל כ'האב עס געליינט האב איך געליינט ואל שדי ויברכך, דאס איז די נאטירליכע ווערטער וואס וואלט דא אריינגעקומען, right? און איך וואלט נישט געהאט קיין טענות איין מינוט, ס'איז ממש sound אזוי, אבער דעמאלטס איז די מאל גייט ארויף אויף שדי אויך, ס'איז מאל אביך ויעזרך ומאל שדי ויברכך, יא, whatever, בקיצור. על כל פנים, אבער לכאורה איז דא יעקב האט געגעבן די ברכה פאר יוסף. און און נישט נאר ער האט עס געגעבן פאר יוסף, גיי צוריק פריער, גיי צוריק פריער, ער האט עס געגעבן נאך א דור. ויאמר, און בעצם די די מעמד דא, ויאמר יעקב אל יוסף אל שדי נראה לברית ויחי יאמר יחוסי, הנה מרבה בשיחו, ער האט עס געגעבן פאר מנשה און אפרים אויך. so וואס כנראה וואס איז דא געווען, אויב אונז גיימער follow ען די ברכת אברהם, די ברכת אברהם איז געגאנגען פון אייבערשטן צו אברהם, אברהם צו יצחק, ויתן כל אשר לו ליצחק, יצחק צו יעקב, סוף די פרשה דארט, אז וואס ער זאגט אים דארט, יא, סוף פון די פרשה. יא, דאס איז יצחק צו יעקב, יעקב צו יוסף אין זיין אין די ברכות שפעטער, ברכות ברכת שמים, ברכת ויחי גבר ברכת הוריי, וואס הייסט ברכת הוריי? איז איז מתייחס דא צו ברכת הוריי. יא, ברכת הוריי איז די ברכה וואס איך האב באקומען פון מיין טאטע. און ער זאגט אים אז דיין ברכה איז נאך גרעסער, אבער ס'איז בעצם לכאורה, ס'איז א תוצאה פון דעם, ס'איז א המשך צו דעם. און נאכדעם דא ווען ער רעדט פון מנשה און אפרים, וואס בעצם איז דא א יחס דא צו, ס'איז דא א יחס דא צו, צו יוסף, יא ווייל דאס איז זייער אינטערעסאנט אז די גאנצע מעמד פון מנשה און אפרים איז א ברכה צו יוסף. so, ס'איז א, יעקב אבינו איז נישט נאר בוחר געווען אין יוסף, אבער ער האט אויך בוחר געווען אין אפרים. All the way. So דא דא א געוויסע ס'איז מורא'דיג. יעצט קוק אריין. אל שדני רבי ליז בארץ כנען ויברך אותי. ויאמר אדוני מפריך ויבזיך ונתתיך לקל עמו ונתתי את הזאת את זרעך וארך את העולם. So בעצם ער זאגט דא אז ויאמר יעקב אל יוסף אז איך האב באקומען די ברכה פון מיין טאטע, פון פון די אייבערשטער, אל שדי, ועתה, שני בניך הולכים בארץ מצרים, עד בואי מצרים לי הם, און מנשה ואפרים כרובים ושמי יהיו לי. אז זיי זענען בעצם, איך ברענג זיי אריין אין די ברכה. יא, די משמעות דערפון איז אז די זעהן אז so, so, so okay, מען דארף דא מאכן בעצם אין די, we have to break מנשה און אפרים episode into צוויי. יא, so ס'איז דא ערשט די שמועס וואס ער זאגט די אלע key words וואס שוין נוגע צו מנשה און אפרים. נאכדעם איז דא די ברכה וואס דארט אין ישראל כובדין מזוקן, נאכדעם איז דא די גאנצע פראבלעם דארט מיט די עלטערע מיט די יונגערע. און וואס געשעט דארט? וואס געשעט דארט? פיין, so ס'איז דא די גאנצע ענין דארט, די fight צווישן יוסף און יעקב, ויברך את יוסף, so יעקב אבינו בענטשט יוסף, ויברך את יוסף, ויאמר, האלהים אשר התהלכו אבותי לפניו אברהם ויצחק, האלהים הרואה אותי מעודי עד היום הזה, המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים, יברך את הנערים, יא, ס'איז דא גייט די ברכה צו די נערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותי אברהם ויצחק וידלו גורם בקרב הארץ. וויפיל מאל שטייט ברכה אין דער פרשה? בך יברך ישראל לאמור. וויפיל מאל שטייט ברכה? צייל. זעקס מאל. so זעקס מאל איז דא ברכות צו יוסף, און זעקס מאל, בעצם איז דא 12 ברכות צו יוסף. יא, ס'איז מורא'דיג. ס'איז דא 12 ברכות צו יוסף. so, ס'איז א פחד, right? ווייל, so, איך ווייס נישט, יעצט, אונזער מהלך לעצטע איז מ'גייט אלעס אראפווארפן אויף די floor. פאר איך דארף דא ענטפערן עפעס, ס'איז דא דא א פחד פון א picture, right? ווייל ס'זעט דא אויס אז אויב מ' zoom ט ארויס, איז דא א גאנץ ספר בראשית, דער נושא פון ספר בראשית כמעט, מ'קען זאגן דאס איז ממש די מעשה פון ספר בראשית, איז א סעלעקציע. ס'איז א process. דער אייבערשטער האט בוחר געווען אין איין מענטש, וואס ער האט מתהלך געווען לפני השם, התהלך לפניו והיה תמים. דער אייבערשטער האט בוחר געווען אין דעם מענטש, און דער אייבערשטער האט געמאכט א ברית מיט אים. און אין די ברית איז connected אפאר זאכן. ס'איז דא א ארץ וואס איז connected מיט דעם, ס'איז דא א ברכה פון ריבי, און און די זאך איז א ברית מיט די אייבערשטער אז איך וועל זיין מיט אים, און דאס איז א מורא'דיגע ברית. איז די ברית, יעצט איז דא גלייך אנהייב איז דא דא א מתח, פאר וועם גייט עס גיין? בדרך כלל אזא זאך גייט פאר די בכור, אזא זאך גייט וואלט געדארפט גיין פאר ישמעאל, און אברהם אבינו האט נישט קיין פראבלעם בעצם אז אז ישמעאל זאל זיין א חלק פון דעם. און די אייבערשטער זאגט אים ניין דו ביסט נישט גערעכט, דו מיינסט אז ס'גייט גיין פאר ישמעאל, כל אשר תאמר אליך ושרה שמע בקולו. פיין. גייט עס פאר די יונגערע. יעצט, יצחק. יצחק האט די ברכת אברהם, כל אשר לו ליצחק. יצחק האט אויך צוויי זין. און יצחק וויל עס געבן פאר זיין עלטערע זון. און דארט ווידער, אויך די ווייב איז דער וואס שטעלט זיך אריין אין פלאץ, און למעשה יצחק אליין לכאורה קומט צו צו די הכרה, נאכדעם וואס ער האט געגעבן די ברכות פון ויתן לך וואס ער האט געגעבן פאר עשיו, יא וואס בעצם ער האט נישט געגעבן פאר עשיו בדעתו דעמאלטס ברכת אברהם, קען זיין ווייל ער האט עס געהאט בספק, און נישט געוואוסט וואס צו טון מיט דעם, אבער יעצט אז ער האט געזען, ער האט פארשטאנען אז עס דארף גיין צו יעקב, so אויך אזוי ווי אברהם האט נישט געהאט, אברהם אבינו האט געדארפט מאכן די choice און די decision אז ער גייט געבן די ברכה וואס די אייבערשטער און די ברית וואס ער האט מיטן אייבערשטן אין ארץ ישראל, יא און די ברית פון ארץ ישראל און אלעס וואס קומט מיט דעם, האט ער עס געגעבן פאר זיין יונגערע זון. יא, איז דא א common denominator צווישן יצחק, יעקב, יוסף און אפרים. זענען אלע נישט די בכור. און ביי אלע פון זיי איז דא איז דא א confusion אז לכאורה ס'באלאנגט נישט פאר אים. יא, האסט עס מיט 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 יצחק און ישמעאל, האסט עס מיט עשו און יעקב, און דו האסט עס מיט יוסף און אלע זיינע ברידערס, און דו האסט עס דא מיט מנשה און אפרים. בן הגבירה? okay, so וואס ווילסטו? so ס'דא צוויי. דו רעדסט יצחק קעגן קעגן ישמעאל? גערעכט, אבער וואס וואס איז געווען ווען ווען שרה טוט ווען נישט וואס זי טוט? יא, וירא אברהם, יא שטייט אין די פסוק, וירא אברהם על אודות בנו, right? ס'איז משמע דאס וואלטן זיך עס צעטיילט, און דאס גופא איז געווען שרה'ס פראבלעם, לא יירש, די פראבלעם איז געווען די ירושה, יא, און די ירושה כנ"ל איז נישט די מתנות, די מתנות קען ער האבן, די ירושה איז די די כל אשר לו, right, דאס איז וואס גרש און איז דא. איין חילוק איז דא אז פון יוסף פאלט נישט אוועק דער וואס באקומט נישט בלייבט. אה, א רגע, so דאס איז דאס איז דא די פראבלעם, so דא קומט מען צו, so ביז יעצט איז האט מען מסדר געווען אלע קליפות, און דאס איז די מעשה בעצם פון גאנץ ספר בראשית, מען באגלייט לוט אוועק, מען באגלייט עשיו אוועק, מען באגלייט ישמעאל אוועק, יעדעם איינעם באגלייט מען, יעדער איינער זאל ווערן מורא'דיג comfortable דארט ווי זיי דארפן אנקומען, אבי נישט דא מיט אונז, right? וישלחם מעל בנו, יעדער איינער, און מען באגלייט יעדעם איינעם by the way, מען געבט זיי די צייט, מען געבט זיי די פסוקים, איז כנ"ל, מען גייט רעדן פון שעיר החורי, מען גייט רעדן פון יעדעם איינעם, ס'איז מורא'דיג אז ווי פונקטליך יעדער איינער האט ארויסגעטשעקט און געמאכט פלאץ פאר יעקב איז okay, יעצט יעקב איז דא, און לכאורה גייט דא זיין נאך א בירור, און ס'איז משמע אז יעקב וויל עס ברענגען אין א פלאץ וואס ער גייט איבערגעבן די ברכות נאר פאר יוסף און ער האט האט געגעבן די ברכות און די איינציגסטע זון וואס ער האט געבענטשט איז יוסף, 12 מאל! פשט איז אז דא 12 ברכות, הברכה אחת לך אבי, 12 ברכות און אלע 12 גייען צו יוסף. און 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 יעצט יוסף יוסף'ס ברכות זענען unique אין אפאר וועגן. ערשטנס כנ"ל אז ער דערמאנט ער דערמאנט אל שדי צוויי מאל, סיי ווען ער רעדט וועגן מנשה און אפרים, און סיי מאל אביך ויעזרך ואת שדי ויברכך, אפילו די ואת איז נישט פונקט געשמאק אבער עס איז פשוט אז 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 מען רעדט דארט פון די שם, so די שם וואס באגלייט אונז פון אברהם all the way, אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, אפרים, מנשה, איז דאס איז איין link וואס connect די ברכת אברהם, ס'איז די ברכה פון די actual ברכה, די actual ברכה, די ווארט ברוך, די ענין פון ברכה, די פריה ורביה, וואס דאס איז א זאך וואס ווערט דערמאנט throughout און דאס ווערט דערמאנט ברכת שדים ורחם, און און וואס און וידגו לרוב בקרב הארץ, וואס דאס ווערט נישט דערמאנט ביי קיינער פון די אנדערע שבטים. again, מען דארף פארשטיין אז אלע פון די זאכן שטייט נאר ביי יוסף און זיינע קינדער און שטייט נישט ביי קיינער פון די שבטים. עס שטייט ביי ביידע מאל ווען ער בענטשט יוסף. right? סיי די פריה ורביה, סיי די אל שדי, און נאך א זאך. די התייחסות צו זיין צו זיינע עלטערן. קיין איינער פון די שבטים ווען יעקב רעדט צו זיי, דערמאנט ער נישט זיין, דערמאנט ער נישט גארנישט. ער רעדט נישט פון אברהם, ער רעדט נישט פון יצחק, ער רעדט נישט פון, ער רעדט נישט פון גארנישט. און ביי יוסף ביידע מאל איז ער מתייחס צו די אבות. so, ברכת הוריי האט מען שוין גערעדט by the way, ס'איז א שיינע פשט פון רשב"ם. איך וויל נישט פארקריכן יעצט. anyway. אבער so ברכת הוריי, יא, ברכת אביך גברה על ברכת הוריי. און נאכדעם די גאנצע המלאך. אין די המלאך זעסטו עס ווי ס'בויט, ווי ער בויט עס אויף. יא, וואס זאגט ער דארט? וואס זאגט ער דא? ויאמר, ויברך את יוסף, ויאמר, הוא אלהים אשר התהלכו אבותי לפניו אברהם ויצחק. דער גאט וואס אברהם און יצחק זענען מתהלך געווען פאר אים. הוא אלהים, הוא רועה אותי מעודי עד היום הזה. דער אייבערשטער וואס האט מיר, וואס וואס פאשעט מיך, יא, וואס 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 הייסט רועה אותי? וואס וואס פירט מיך, יא, וואס וואס אזוי ווי א רועה, השם רועי לא אחסר. דוד המלך, ווי האט דוד המלך גענומען רועה, יא, די די imagery אין די תורה, דאס איז די איינציגסטע מאל וואס די אייבערשטער הייסט א רועה. איינציגסטע מאל. נישט דא נאכאמאל. אויב ס'איז דא נאך איין מאל אין די גאנצע תורה, איז משם רועה אבן ישראל, ווען יעקב בענטשט יוסף. יא, ס'איז די איינציגסטע צוויי מאל אין די תורה וואס די אייבערשטער הייסט א רועה. שפעטער אין תהלים איז דא און דאס, אבער יעצט, יא, די, די, ס'איז סתם אינטערעסאנט, פארוואס זאגט יעקב, יעקב בויט אויף, יא, יעקב רעדט, מען זעט, מען פילט די התרגשות, יא, הוא אלהים אשר התהלכו אבותי לפניו אברהם ויצחק, הוא אלהים הוא רועה אותי עד היום הזה, המלאך, וואס האט ער דא געטוישט יעצט אויף המלאך פלוצלינג, ער רעדט לכאורה נישט פון א נייע זאך, right? ס'איז נישט מסתבר בכלל, הוא אלהים אלהים המלאך רעדט לכאורה פון אלץ די זעלבע אייבערשטער, פארוואס דא, פיין, ווייל okay, ס'איז א גוטע שאלה, מען דארף זיך מתייחס זיין נעמען א מינוט, המלאך הגואל אותי מכל רע, יעצט זעמיר צוגעקומען צו די point, meaning אזוי, ס'דא דריי דריי ענינים דא, ס'דא אלהים אשר התהלכו אבותי ויצחק, אברהם ויצחק, יעצט פארוואס נישט אברהם יצחק ויעקב? ווייל ער וויל נישט זאגן אויף זיך אז איך בין מתהלך לפני השם, right? אוודאי איז עס אמת, אבער ער, וואס? ניין, אבער ניין, ער קען נישט זאגן, ער קען זאגן התהלכתי, right? by the way, עס איז beautiful אז ער paraphrase ט דא אברהם אבינו. יא? וואס זאגט ער דא? האלהים אשר התהלכו אבותי אברהם ויצחק, המלאך הגואל אותי. וואס זאגט די עבד, a.k.a אליעזר, פאר לוט, ווען ער זאגט איבער, ווען ער זאגט איבער די די שבועה פון אברהם אבינו צו אים, נו, שלום קען זאגן אויסענווייניג ביז איך טרעף עס. ווי זעמיר אונז דא? ניין, פארדעם. זאגט ער אזוי. יא. זאג עס העכער. הייב אן פון אנהייב פסוק. יא, הייב אן פון אנהייב פסוק. יא יא, איין מינוט, איין מינוט. שטייט אזוי וישביעני אם לא ויאמר אלי, אברהם אבינו האט געזאגט פאר מיך, זאגט די עבד, ויאמר אלי, השם אשר התהלכתי לפניו ישלח מלאכו איתך. יא? יעקב אבינו בעצם האלט א בראשית אין front פון אים ווען ער זאגט די פסוקים. right? ער זאגט אלהים אשר התהלך אברהם ויצחק אברהם המלאך הגואל אותי מכל רע. right? יברך את הנערים. על כל פנים, אבער וואס שטייט דא? וואס שטייט דא איז אז יעקב אבינו גייט צוריק צו אברהם ויצחק, צו דער אייבערשטער וואס אברהם ויצחק האבן א ברית מיט, זענען מתהלך לפני, התהלך לפני והיה תמים, און ס'גייט ביידע וועגן, right? ווייל אברהם ויצחק זענען עובדי השם, און זיי האבן מתהלך געווען לפני השם, און זיי האבן א ברית מיט די אייבערשטער, און די אייבערשטער האט א ברית מיט זיי, און וועגן דעם, די אייבערשטער איז רועה אותי, ווייל איך בין א המשך פון די ברית, און וואס איז, וואס, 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 פארוואס פארצייל איך דיך דאס יעצט? ווייל איך וויל אז איך גיי ווייטער, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבותי אברהם ויצחק. און וועגן דעם ויתגדל לו בקרב הארץ. right? ויקרא בהם שמי ושם אבותי. וואס מיינט ויקרא בהם שמי ושם אבותי? ויקרא בהם מיינט, יעצט איז אביסל שווערע ווערטער, אבער ויקרא בהם שמי ושם אבותי מיינט אז אפרים און מנשה זאלן הייסן א המשך פון אברהם ויצחק ויעקב. שמי ושם אבותי אברהם ויצחק. right? so, די משמעות פון די מעמד פון מנשה און אפרים איז, אז יעקב אבינו בעצם ברענגט אריין מנשה און אפרים אין די direct המשך פון אברהם, יצחק, יעקב, יוסף, מנשה, אפרים. עס איז ברוך, ברכה איינמאל מיט ברכה נאכאמאל, זעקס מאל ברכה דא, זעקס מאל ברכה דארט, 12 מאל ברכה. so איך זאג בעצם אז די גאנצע, די סך הכל פון די גאנצע שמועס שטעלט זיך אויס, אז לכאורה איז דא דא א בירור. און ס'כמעט וואלט נישט געווען surprising אויב. נאכאמאל, פארוואס ווערט מקוים? יעקב אבינו האט דא איבערגעגעבן זיין ברכה פאר יוסף. די ברכת אברהם. דאס מיין איך איז האט מען established. יא? און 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 ס'איז דאס וואס ער האט באקומען. יעצט כנראה אבער די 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 חילוק צווישן וואס איז געווען ביז יעצט, meaning די בירור פון אברהם יצחק און די בירור פון יוסף, איז אז די אנדערע זענען אוועקגעפאלן, און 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 דא זענען די שבטים נישט אוועקגעפאלן. יעצט דאס אז די שבטים זענען נישט אוועקגעפאלן, ס'איז נישט פשט אז יעקב אבינו האט יא געוואלט, דאס קענסטו נישט זאגן, ווייל ס'שטייט אין די פסוק אז אפרים ומנשה כי ראובן ושמעון יהיו לי, so יעקב אבינו פטר'ט זיך נישט אפ פון ראובן ושמעון. יעקב אבינו איז זייער aware אז ראובן ושמעון זענען דא to stay, אבער at a certain point גייט זיך יעצט טוישן אזוי, אפילו ראובן ושמעון און אלע אנדערע שבטים זענען דא to stay, און יעדער איינער גייט באקומען זיין דזשאב, און כלל ישראל גייט זיין אלע שבטים, יעדער איינער האט זיך זיין function און זיין תכלית, וואס כנראה דאס איז די גרויסע meeting, מ'גייט יעדעם איינעם זאגן וואס ער דארף טון, און וואס איז זיין פלאץ איז, און וואס זיין דזשאב איז, און וואס וואסערע function ער גייט פארפילן אין ארץ ישראל. און by the way, מ'גייט אנהייבן מיט א apology פאר ראובן, נישט פונקטליך א apology, אבער קלאר מאכן פארוואס די בכורה האסטו פארלוירן, right? so היות דאס איז דא די שמועס, די שמועס איז ווייל בעצם ראובן האט expected צו זיין די בכור, און אויב ער איז די בכור קען זיין ער וואלט געדארפט באקומען די ירושה, ער וואלט געדארפט באקומען די ברכת אברהם, און זאגט ער אים ניין דו האסט נישט באקומען פאר whatever סיבה דו האסט נישט באקומען. און יוסף האט באקומען די בכורה, יוסף האט באקומען פי שניים, פארוואס האט ער באקומען פי שניים? ווייל ער האט צוויי חלקים אין ארץ ישראל, און דאס זאגט ער אים דארט, יא, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך, על אחיך, יא, ער גיבט אים נאך א חלק, דאס מיינט שכם אחד, ס'איז א play אויף שכם, ער גייט ברומען, וואס? ער איז די בכור פון רחל. so, איך ווייס, ס'האט נישט בעצם מיט בכור פון רחל. איך זע נישט, עס איז במקרה, meaning, קען זיין, איך ווייס נישט וויפיל דאס שפילט א ראלע. יא, פי שניים האט נישט מיט די מאמע, ס'האט גארנישט מיט רחל. יעצט, וואס? אז וואס? אה, so דאס איז די שאלה. די שאלה איז צו באקומען, צו שכם אחד על אחיך איז נאך א חלק, אדער ס'איז מתייחס. אה, וואס בעבר הירדן? אה, okay. איז די איינציגסטע וואס האט באקומען דריי חלקים? ראובן. ניין, meaning איז ראובן, גד, חצי שבט מנשה. שלום איז גערעכט. שלום זאגט אז סוף כל סוף האט ער טאקע באקומען נאך א חלק. פשט אזוי. וואס מיינט שכם אחד על אחיך? ואני, וואס זאגט ער אים דארט? שכם טייטש די שטאט שכם? so ס'איז א גוטע שאלה. ווייל די שטאט שכם איז די capital פון יוסף'ס, פון אפרים'ס, יא? so די שאלה איז וואס שכם מיינט. און ער איז באגראבן אין שכם. so צו זאגן אז די ווארט שכם איז א mistake איז זיכער נישט. אבער די פשטות, די פשוט פשט אין פסוק איז שכם מיינט נאך א חלק. שכם אחד על אחיך מיינט נאך א חלק. יעצט, אשר, יא, די, און וואס איז זיך מתייחס דער נאך א חלק? אז, אז אפרים און מנשה, right? און אז, און בעצם וואס ער זאגט אים דא איז אז איך האב דיך געגעבן פי שניים און דו ביסט די בכור און דו האסט באקומען פי שניים. און ער play ט, ער שפילט אויף די ווארט שכם, ווייל יא, שכם איז דאס. אבער על כל פנים איז ווי זעמער דא? so ווי זעמער דא? so לכאורה, איז לכאורה דא וואס איז געשען איז אזוי. די יוסף האט באקומען צוויי חלקים, יוסף האט באקומען די בכורה. יא, יוסף האט באקומען די בכורה, יוסף האט באקומען די ברכת אברהם אויך. יעצט, בעצם ס'איז אביסל uncomfortable, יא ווייל אונז וואלט מען ווען געוואלט אז די ברכה זאל יעדער איינער אנדערש באקומען, meaning אלע זאלן עס באקומען, אבער למעשה לכאורה אין די פסוקים איז מבואר נישט אזוי, און ס'איז מבואר אז יעקב האט עס יא געגעבן פאר יוסף, יעצט יעקב האט לכאורה געהאט א רעכט. ירושה הארץ האט יעדער באקומען, גערעכט. יעצט וואס איז די המשך דארט אין די פסוקים? אה, so איין מינוט, so לאמיר גיין ערשט אזוי, לאמיר צוריק גיין, so די המשך פון דארט אין די פסוקים איז, הנה מפרע בבסיכם וזיכר לגלם את הזרות הזאת זרעך אחיך את העולם, מיינט אז די אייבערשטער האט מיך געגעבן ארץ ישראל, און אייבערשטער האט מיך געגעבן ארץ ישראל קען איך טון מיט דעם וואס איך וויל, און וועגן דעם אויב ס'מיינט קען איך טיילן מיין ירושה פאר וועם איך וויל, און היות די אייבערשטער האט מיך געגעבן ארץ ישראל, איך מאך אפ אז דו ביסט די בכור, און וועגן דעם, שני בניך נולדו לך בארץ מצרים, איך זאג אז זיי באקומען א חלק אין ארץ ישראל, ווייל איך בין בעל הבית, אייבערשטער האט עס מיר געגעבן. יעצט, so ס'איז דא פארשידענע ראשונים וואס לערנען דא אז ואני איז א המשך צו דעם. און דאס איז זייער אינטערעסאנט. ער זאגט אזוי, וועסט אריינקוקן אין די פסוקים, איז אל שדי נראה לי בלוז. און וואס האט דער אייבערשטער אים געזאגט? אז דו גייסט זיין א קל גוי. איז וואס איז געשען נאכדעם? נאכדעם איז רחל געשטארבן גלייך. right? איז ואני, גלייך נאך די אייבערשטער האט מיך דאס געזאגט אין לוז, מתה רחל בדרך. איז די קהל גוים גייט שוין נישט ווערן פון מיך. פשט אזוי, ווען איך האב געהאט ווען אפאר קינדער נאכדעם, קענסטו זאגן אז דאס איז די כוונה פון די ברכה. אבער די אייבערשטער זאגט מיך אז עס גייט, די אייבערשטער זאגט מיך אז עס גייט זיין א קהל גוים, די נעקסטע זאך ווייס איך מיין ווייב שטארבט, וואס זאל דא זיין? איז וועגן דעם בהכרח מוז עס זיין מען מיינט דיך. יא, דאס איז, דאס איז ווי, יא, איז אויב אזוי, דאס איז די המשך. ניין. ניין, נישט דאס זאגט ער, וואס זאגט ער? יא. right, okay. So, איז אזוי. איז יעצט, יא. פיין. okay. So, ווי זעמער מיט די מיט די גאנצע שמועס? so איך ווייס נישט ווי אונז זעמער. גיב מיך א second. אה. so, so אויב ביז יעצט, גיב מיך א second. so איך וויל סתם זאגן א שיינע א שיינע זאך וואס איך געזען רבי אברהם בן הרמב ם, ער זאגט א שיינע זאך, ער זאגט אזוי, אמר אבי ויקרא בהם שמי ושם אבותי, זאגט ער אזוי, אמר אבי אבא, ס'איז די זיידע זכרונו לברכה, יא ווי האט די זיידע געהייסן? מימון, די זיידע האט געזאגט אזוי, שטעמו פון ויקרא בהם שמי, כי בירך אותם שיהיה במצב המשמעת אשר על ידו יראוים להתייחס אל אבותם. ויקרא בהם שמי מיינט אז איך געב ענק א ברכה אז המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים. וואס וואס איז די ברכה? ויקרא בהם שמי ושם אבותי. אז זיי זאלן זיי זאלן זיי זאלן זיין זאל זיין ערליכע אידן. זאל זיין ערליכע אידן אזוי מ'זאל to the point אז מ'זאל זיי רופן קינדער פון אברהם יצחק ויעקב. right? עס איז דא לייגט ער צו. יא ווייל ער זאגט בעצם אז ווייל ווען אידן זענען נישט מתנהג ווי ס'ברויך צו זיין, הייסן זיי נישט בני אברהם יצחק ויעקב. יא מ'קען עס מדמה זיין צו בסוד אל תבוא נפשי מיט קורח, אדער ער ברענגט דא די פסוק פון שמעו דבר השם קציני סדום, יא ווען כלל ישראל טויג נישט הייסן זיי קציני סדום, זיי הייסן נישט בני אברהם יצחק ויעקב. זאגט ער ולי נראה אז ויקרא בהם שמי להיות מידותיו ומידות אברהם ויצחק מגולות בהם, ויהיה שמי כאן ענין או מצב, וכזה שם אבותי, וזה השלמה לפירושו פון די זיידעס זכרונם לברכה, או פירש לו. so וואס ער זאגט איז אזוי, ער זאגט איז אז so so ערשט לאמיר פשוט סתם זאגן וואס די זיידע זאגט און וואס ער זאגט, סתם ס'איז א הערליכע פשט, כ'האב כ'ווייס נישט פארוואס כ'האב עס אזוי ליב, אבער meaning כ'ווייס עס איז שיין אבער די נקודה איז אזוי, ער זאגט די זיידע זאגט אז ויקרא בהם שמי מיינט מ'זאל זיי רופן בני אברהם יצחק ויעקב. זיי זאלן הייסן בני אברהם יצחק ויעקב. און ער זאגט אז וואס די זיידע מיינט צו זאגן איז אז שיהי' אז ס'זאל זיין מידות שמי, יא, שמי מיינט מיין מיין ענין, יא, די ענין פון יעקב, ויקרא בהם שמי ושם אבותי אברהם ויצחק, אז די ענין פון יעקב און די ענין פון אברהם ויצחק, זיי זאלן ווערן אויס, זיי זאלן זיין ניכר, אז יעדער וואס זעט א איד, וועט זען אויף אים, אז ער איז בעצם, ער זעט אויס ווי אברהם יצחק ויעקב, ער זעט, ער טראגט זיך אויף אזא אופן, ער represent דאס, ער reflect דאס, און ממילא רופט מען אים אברהם יצחק ויעקב. פיין. ס'א מלאך הגואל אותי מכל רע. okay. וואס? so דאס איז בך יברך ישראל, זייער גוט. בך יברך ישראל מיינט אז א איד האט געבן, א יעדע איד האט געבן א ברכה פאר זיין זון, אז בך יברך ישראל, האמיר שמחה נעמען כפריים ומנשה, וואס הייסט כפריים ומנשה? אז א איד בענטשט זיין זון זאגט ער אים אז בך אז אז דו זאלסט זיין ויקרא בהם שמי ושם אבותי אברהם ויצחק, אז יעדע מאל אז דו געסט דיין דיין זון א ברכה אז דו זאלסט זיין דו זאלסט אויסזען אזוי ווי אברהם יצחק ויעקב, אז דו זאלסט זיין ניכר בך ובמידותיך די ענין און די מצב פון אברהם יצחק ויעקב, אז דו זאלסט זיין איינער וואס איז הלכי לפני וואס איז הלך לפני היתומים, זאלסט האבן מידות, זאלסט האבן ערליכקייט, זאלסט האבן א ברית מיט די אייבערשטער, זאלסט זיין ראוי פאר די ברכה און פאר צו זיין א המשך פון אברהם יצחק ויעקב. פיין. איז כנראה וואס מען דארף דא בעצם דא. דא ענדיגן א א דא מיט דעם בעצם ענדיגט זיך ספר בראשית. יא נאך ברכת יעקב, יעקב אבינו גייט, און that's it. So בעצם דאס איז אין א געוויסע sense מען דארף דא אלעס lead צו די point. גאנץ ספר בראשית lead צו די end און דאס איז ווי אזוי יעקב אבינו וואס איז די לעצטע אין קורא לאבות אלא שלושה, right? יעצט יוסף איז חצי חצי, פארוואס יוסף איז חצי חצי? ווייל איז בכלל נישט ער איז נישט פונקטליך איינער פון די שבטים, יא ער איז ער איז ערגעץ אינצווישן, יא וואס זיינע זיינע קינדער זענען שבטים, די איינציגסטע וואס זיינע קינדער זענען שבטים, פון די שבטים, right? So יוסף איז ערגעץ אינדערמיטן, אבער אין קורא לאבות אלא שלושה, so יעקב אבינו גייט דא, וואס? יא, נשבע רעב, יעצט יעצט יעקב אבינו גייט דא גיין, און די בירור וואס איז בעצם די גאנצע מעשה פון ספר בראשית, פון די ברית פון די אייבערשטער און די ברכה פון אברהם ווי ס'גייט און ס'מענאווערט אלע די די natural מענטשן וואס האבן געדארפט גיין, און ס'גייט אוועק פון יענעם ס'גייט צו יענעם, און אלע פראבלעמען וואס איז געקומען אלע דראמא וואס ס'קומט מיט דעם, וואס אונז האבן געפאלאוט, יא וועגן בעצם אויב מ'קוקט אן ספר בראשית אלס די מעשה פון ברכת אברהם איז דעמאלטס דאס איז וואס האט אוועק געטשעיסט ישמעאל קיין פארן, דאס האט אוועק געטשעיסט עשיו קיין שעיר, דאס איז דאס איז וואס האט גורם געווען אז יעקב אבינו זאל גיין קיין חרן 20 יאר און דארט מיטמאכן וואס ער דארף מיטמאכן, דאס איז בעצם וואס האט גורם געווען יוסף די קנאה צווישן יוסף און די שבטים, ווייל לכאורה דאס איז די משמעות פון יוסף'ס חלומות, דאס איז די משמעות פון יעקב ליב האבן יוסף מער, דאס איז all the way אין די beginning איז דאס בעצם וואס ליגט אונטער דעם אז די שבטים האבן חושד געווען אז יעקב וויל גיין מיט יוסף איז אמת, און ס'איז בכלל נישט קיין חשד, ס'איז אמת כפשוטו ווייל אונז זעהן מיר אז ישראל אוהב את יוסף מכל בניו, און עשה לו כתונת פסים, און ער געבט אים א special treatment, און יוסף פילט עס אויכעט, און יוסף טראגט זיך אויך אין אזא געוויסע וועג. So, דאס איז בעצם, דאס איז די גאנצע מעשה פון ספר בראשית, די גאנצע מעשה, די גאנצע tension, אלע problems און אלע דראמא און אלע family issues וואס אונז האבן געזען, און אלע, דאס איז אלץ געווען א result פון די ריזיגע ריזיגע, יא די אייבערשטער האט געגעבן א גרויסע ברכה פאר אברהם אבינו, אבער למעשה דאס איז א hot potato, ווייל ווי ער איז אנגעקומען האט ער געמאכט problems, און אבער למעשה דאס האט בוחר געווען און יעצט איז ווי מען דארף דא ענדיגן מיט דעם, right? מען דארף אויסגעפינען למעשה סוף כל סוף ווי ס'איז. יעצט וואס איז געשען צום סוף איז אז ס'אנגע אז אזוי. ביי יעקב האט עס געטוישט, יעקב האט עס געטוישט אויף וואס איז געווען ביז דעמאלטס. ביז דעמאלטס איז געווען א בחירה פון איינער במקום די צווייטן. דא איז עס אלע פון זיי גייען זיין אין ארץ ישראל, so די ארץ ישראל ווערט נישט צוטיילט, יעצט ער באקומט פי שניים אין ארץ ישראל, און שלום איז גערעכט ער באקומט שכם אחד עד אחיך ער באקומט דריי חלקים אין ארץ ישראל, ער באקומט א דאפלטע פי שניים, right ווייל ער פארלירט נישט זיין אייגענע חלק, יא וועגן דעם איז ער גערעכט, ווייל מנשה האט צוויי חלקים, מנשה האט א חלק אין די זייט און יענע זייט, און נאכדעם אפרים, so so ער האט פי שניים אין ארץ ישראל and then some, so ער האט די בכורה, ער האט די בכורה. און מיט די בכורה קומט די ברכות לאמיר זאגן פון ויתן לך האט ער דארט ברכת שמע עמו ברכת תמר ועצת תחת די אלע ברכות און אבער אבער דא איז ווי יעצט מען גייט דארפן פארשטיין וואס ער גיבט פאר יהודה. so ראובן איז נישט קיין בכור, שמעון און לוי זענען פראבלעמאטישע מענטשן. און יעצט שמעון און לוי איז אויכעט זייער, איך ווייס נישט צו די ווארט איז עונש, אבער על כל פנים א נארמאלע חלק אין ארץ ישראל האבן זיי נישט. לוי איז דאך אין לו חלק עמך, און שמעון איז האט נישט זיין אייגענע חלק, איז ערגעץ אין ארץ יהודה דארט האט ער זיין פלאץ. יא, אנהייב שופטים. וואס זאגסטו? so, רוב מפרשים לערנען אז ס'מיינט שמעון פון לוי, אבער יא, קוק אריין אין חומש, רוב מפרשים לערנען אזוי, אבער הפיצים בישראל, יא, חלקים יעקב הפיצים בישראל, און למעשה איך האב נישט געזען די מפרשים אזוי, אבער למעשה אין די פסוקים אין שופטים איז מבואר אז שמעון טאקע האט נישט זיין אייגענע חלק, right? שמעון איז איז אריינגעשטופט אין ארץ יהודה. הא? יא, so ער האט נישט פונקט זיין אייגענע זיין אייגענע חלק. יעצט, so די די מעמד פון. ברכת יעקב so to speak, איז יעקב אבינו גיבט יעדעם איינעם זיין פלאץ, שטעלט יעדעם אוועק, און יעדער איינער האט זיך זיין function. און יהודה, יהודה גיבט ער leadership, יא, דאס איז דאס איז גראדע א זאך וואס ער גיבט נישט פאר יוסף. יא, וואס זאגט ער דארט? נזיר אחיו, whatever נזיר אחיו מיינט, אבער ס'קען זיין נזיר אחיו איז יא עפעס אזא מין ענין, יש לעיין בזה, אבער די לא ישא שבט מיהודה מרחוק בין רגליו כי ישב אלוקי סמך. so די די מלוכה, וואס? איז ער ער וויל זאגן ער וויל זאגן א גוטע פשט. וואס מיינט עד כי יבוא שילה? דו ווילסט זאגן אז ס'מיינט ביז משכן שילה, וואס הייסט? יא. so דו גייסט זאגן אזוי, so דו זאגסט עד כי יבוא שילה מיינט ביז מ'קומט אהער, אבער ס'איז נישט אמת. וואס הייסט יהושע האט דאך יהושע האט איבערגענומען פון אנהייב. ניין so אין ארץ ישראל, so מ'רעדט פון אין ארץ ישראל. איז אין שילה, און בעצם פון דארט קומט ארויס שאול אויכעט, וואס דאס איז אויכעט אפשר פון די משפחה פון נישט יהודה על כל פנים דאס איז זיכער, און נאכדעם איז דא א נייע בחירה. וואס הייסט עד כי יבוא שילה? וואס? ווייל יהודה יעלה, ויהודה יעלה תחילה. okay. יא, יא יא, ס'איז זיכער מתייחס צו מלכות בית דוד אויכעט, יא ס'מוז זיין. על כל פנים איז אזוי, אונז האמיר געזען, דאס האבן מיר גערעדט פון לעצטע יאר פרשת ויחי, אז די די נקודה פון יוסף'ס מלוכה, יוסף אין זיין חלום האט געזען אז יעדער בוקט זיך צו אים. און די פראבלעם, אונז האבן דעמאלטס געשמועסט שוין, אז ווילאנג ער האט געהאלטן אז יעדער בוקט זיך צו אים, האט עס אים גורם געווען געפערליכע צרות. ווייל יא, ס'האט אים אין די בור, מ'האט אים געוואלט הרג'נען, מ'האט אים פארקויפט. ווילאנג מ'בוקט זיך צו אים איז א פראבלעם. פון, יא, די turning point פון יוסף איז געשען, ווען ער האט אנגעהויבן נישט, נישט פשט אז מען בוקט זיך צו אים, נאר דאס אז מען דארף צוקומען צו אים מיינט אז ער דארף supply ען און ער דארף העלפן. יא, מודיע פניכם רעים היום, און ער הייבט אן העלפן מענטשן, און ער העלפט שר המשרפים, ער העלפט פרעה, ער ווערט א משביר, ער ווערט א שליט, ער ווערט א קעניג, נישט דורכן דעם אז מענטשן בוקן זיך צו אים, ער ווערט א קעניג. יוסף'ס מעלה קומט ארויס ווען ער דארף העלפן אנדערע מענטשן, ווען ער serve ט אנדערע מענטשן. און ס'קען זיין אז בעצם יעדער איינער דא פון די אבות האבן געדארפט אדורכגיין א תיקון, אברהם אבינו האט געהאט נסיונות, יצחק האט געהאט עקידה, יעקב האט מיטגעמאכט מיט לבן, מיט עשיו, מיט מכירת יוסף, זיי האבן אלע געהאט, זיי האבן אלע, און יוסף האט עס געהאט דורך זיין journey so to speak, וואס יוסף אליין האט געדארפט אויסארבעטן און האט געהאט זיינע נסיונות. אבער למעשה ווען יוסף איז ארויסגעקראכן פון די גאנצע זאך, איז יוסף געווען א משביר און א שליט און מען האט זיך טאקע געבוקט צו אים. אבער מען האט זיך געבוקט צו אים פון א position וואס ער איז געווען דער וואס האט געהאלפן און supply ט און דארט איז ארויסגעקומען זיין מלוכה. און דא כנראה איז יוסף אנגעקומען צו זיין שלימות. און דארט האט יעקב אים געגעבן די ברכות. און בעצם אויב דו געסט די ברכות פאר איינער וואס זיין ענין איז אז ער איז א משביר און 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 ער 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 facilitate און זיין מלכות איז נובע פון דעם אז ער הייבט אויף אנדערע איז יא איז יוסף יוסף האט די יוסף האט די כח יוסף האט די סגולה יוסף האט די מעלה און אויב אלץ וועט זיין אויף א ענין אין תיקון וועט יוסף מאכן יעדעם איינעם בעסער, יוסף וועט האבן די leadership, יוסף וועט האבן די אלעס וואס וואס דארף מיטקומען מיט דעם, און דעמאלטס אויב כלל ישראל וועט זיין אין יוסף'ס הענט וועט זיין גוט. יעצט די פראבלעם און בעצם יא מען זעט אזוי ווי דורכאויס די גאנצע מעשה פון מכירת יוסף, ס'איז דא יהודה און ס'איז דא יוסף, און ביידע האבן געוויסע ענינים פון leadership, ביידע האבן געוויסע ענינים פון מלכות, און זיי גייען עס דארפן אויסארבעטן. יא דאס איז א זאך וואס איז אבער למעשה יוסף האט די ברכות. יעצט יוסף האט די ברכות נישט נישט דא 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 עס איז נישט exclusive, meaning ער האט ער האט די ברכות און מען זעט נישט אז ער זאל אז מען זעט נישט אז יעקב אבינו זאל בענטשן די אנדערע קינדער אין די זעלבע וועג ווי ער בענטשט יוסף. יא ער האט 12 ברכות און ער האט אבער ס'איז פי שניים, דאס איז כנראה די נושא דא. whereas ביז יעצט האט איינער באקומען אלעס. דא איז יוסף האט קען זיין פי שניים, אבער יעדער איינער האט נאך, יעדער האט זיך זיין חלק, יעדער האט זיך זיין פלאץ, יעדער האט זיך זיין תפקיד, און וועגן דעם דארף מען פון יעדעם איינעם זאגן אז דו ביסט א חמור גרים, דו ביסט א נחש, דו ביסט אין די front, דו ביסט אין די back, דו האסט leadership, יעדער איינער האט זיך זיין piece אין די puzzle, אחלקם מיעקב ואפיצם מישראל נאך אלץ, יעדער איינער האט זיך זיין פלאץ. און יעדער האט א role, דאס איז זייער אינטערעסאנט דא, meaning די ברכת יעקב so to speak איז נישט קיין ברכות, ס'איז roles, ער גיבט יעדער איינער זייערע roles וואס זיי דארפן טון, וואס וואסערע function זיי גייען fulfill ן אין די general אין די general זאך. יעצט ראובן ראובן שוואכער, שמעון און לוי אזוי ווי רשי זאגט איז די זייער מעלה איז ארויסגעקומען דווקא דורך דעם וואס זיי זענען געווען אחלקם מיעקב ואפיצם מישראל. אבער ס'איז roles, ער גיבט יעדער איינעם יעדער איינעם זייערע roles. אבער די ברכות סוף כל סוף, די ברכות איז געגאנגען פאר יוסף, די ברכות איז געגאנגען פאר יוסף. דאס איז בעצם די מעשה פון די פרשה דא. אז די ברכות זענען געגאנגען פאר יוסף, אבער נישט, אבער יוסף האט זיך נישט אפגעטיילט, meaning ס'איז נישט געווען, און ס'קען זיין אין די sense האט די מכירה אויפגעטון. right? וואס וואלט געווען ווען נישט מכירת יוסף? דאס איז א שאלה מ'דארף פרעגן. יעצט again, ס'איז א אינטערעסאנטע שאלה. אבער ווען נישט מכירת יוסף, וואלט יעקב בוחר געווען אין יוסף, עס וואלט געווען קנאה שנאה אין די גאנצע משפחה, ווייל יעדער וואלט פיינט געהאט יוסף, און זיי וואלטן נישט געקענט לאכול דבר בשלום, און איך ווייס נישט, מ'קען נישט וויסן וואס וואלט דארט געשען, right? ווייל און אויב אלעס וואלט דארט געבליבן, שטעל דיך פאר עס וואלט נישט געקומען מכירת יוסף, פאר א מינוט, אויב מ'קען שפילן די game, right? וואס וואלט געשען? איז אלעס וואס איז געשען ביי מכירת יוסף וואלט געשען נאכדעם וואס יעקב אבינו איז געשטארבן. so לאמיר זאגן מ'האט אפגעמאכט אז מ'דארף פאר די כבוד פון די משפחה מ'דארף אלץ האלטן רואיג, און נאכדעם יעקב אבינו בענטשט יוסף און ער געבט אים אלעס, און נאכדעם די קנאה שנאה קומט ארויס נאכדעם, וואס גייט געשען? זיי קענען דאך נישט וואוינען צוזאמען. איז איינער גייט פארקויפן די אנדערע, right? צו יוסף וועט פטור ווערן פון זיי, צו זיי וועלן פטור ווערן יוסף. איז בעצם די שלימות וואס איז געשען נאכדעם אז זיי האבן למעשה פארקויפט יוסף, און די ווי יוסף זאגט דארט אז אלקים חשבה לטובה, אז סוף כל סוף עס האט זיך אויסגעשטעלט אז יוסף האט געארבעט אויף זיך, און יוסף איז צוגעקומען צו זיין שלימות, און יוסף איז צוגעקומען צו א פלאץ ווי טאקע ער האט זיי געהאלפן און זיי געבויט און האט ארויסגעקוקט פאר זיי, און האט און יעדער איינער און זיי האבן תשובה געטון, איז דעמאלטס יוסף קען זיין דער בכור, און עס וועט גארנישט געשען, יוסף וועט זיין דער בכור און ער וועט ענק העלפן און ער וועט ענק פירן, עס וועט זיין יהושע בן נון, עס וועט זיין. קען זיין ירבעם בן נבט, אויב אויב וועט זיין גוט, זיין וואויל, whatever ס'וועט זיין, יא, יא, די מלכות ישראל איז געווען יוסף, און נאכאמאל, רובא דרובא פון כלל ישראל איז געווען אונטער יוסף, און זענען זענען עד היום פארלוירן וועגן יוסף איז פארלוירן געווארן, מען דארף דאס פארשטיין, אונז זעמיר די minority. so יעצט די אייבערשטער האט בוחר געווען אין דוד ווייל און דאס איז א חלק פון יהודה'ס role, אונז האבן נישט גע focus ט אויף יהודה, so יהודה האט א leadership role, לא יסור שבט מיהודה מרחוק מבין רגליו, ער האט זיין האט זיין function, האט זיין role. okay, איך האב נישט קיין neat וועג פון דאס אלעס צאמברענגן, אבער too bad, איך בין נישט, איך בין דאך גארנישט, וואס זאל איך טון? וואס? ניין, נאכאמאל, איך האב. so. יעצט איז די עבודה אז די ברכות. alright, so יעצט again, so די שאלה איז וואס וואס איז די עבודה וואס מ'האט אונז דא איבערגעלאזט מיט? וואס איז די עבודה? וואס איז די homework וואס די עולם דארף דא טון? so מ'דארף פארשטיין באמת, און דאס דאס גייט מען שמועסן next יאר, און וואס איז די role פון יהודה? יא, אונז האבן גערעדט פון יוסף, מ'האט געזען אז די ברכות זענען געגאנגען פאר יוסף, און מ'דארף זען וואס די role פון יהודה איז, ווייל יהודה האט, יהודה איז נישט קיין בכור, ס'איז א פסוק אין דברי הימים. יהודה איז נישט קיין בכור, יהודה איז א נגיד באחיו, יהודה האט די מלכות, די בכורה האט ער נישט. די בכור איז יוסף. יוסף האט פי שניים, יוסף איז די בכור. שאלה פארוואס מען איז אזוי uncomfortable מיט דעם. ס'איז כאילו יעדער איינער וואלט ווען געוואלט אז יעדער זאל זיין די בכור. ניין, יעדער איינער פילט כאילו אונז זעמיר gypped ווייל יוסף איז די בכור און יוסף האט די ברכות. יא, יוסף איז די בכור. פארוואס ביסטו אזוי, ניין, פארוואס ביסטו אזוי uncomfortable מיט דעם? יוסף, יא, ער האט באקומען, יעצט again, ווי לאנג, דארפסט פארשטיין, ווי לאנג יוסף איז, וואס? פיין, דאס האט מען מסביר געווען פארוואס ראובן נישט. וואס? ניין, ס'נישט אמת, ס'איז נאר אדורכגעגאנגען וואס איז אדורכגעגאנגען ווייל ער איז די בכור. ס'איז פונקט פארקערט. דאס דאס ניין ניין ניין, יעדער יעדער ער איז געווען די בכור, ער האט דאך נאר מיטגעמאכט, עס איז מיטגעמאכט ווייל יעקב האט אפגעמאכט ער איז די בכור שוין סאך פריער. און און פארקערט, דאס אז ער האט געדארפט זיין אינדערויסן פון די היים אזוי ווי יעקב איז געווען אינדערויסן פון די היים, דאס איז נאטירליך. פארקערט, דאס איז א ראיה אז ער איז א בכור. אז ער דארף ארבעטן אויף זיך מיט פוטיפר אזוי ווי יעקב האט געדארפט ארבעטן מיט לבן, און ער דאס, פיין, דאס איז א parallel, ס'איז א קלארע, ס'איז קלאר אז דאס איז דער, וואס? ס'איז נישט פונקטליך די זעלבע זאך. יא, 22 יאר, יא. שרייב אזוי ווי דאס overlap ט זיך מיט וזאת הברכה, מיט די ברכות פון משה. so די overlap איז אינטערעסאנטע זאך, די איינציגסטע, יעצט, again, ס'וואלט נישט געדארפט זיין קיין overlap. so שלמה זאגט אז אז בעצם אויב יעקב אבינו טיילט אויס פאר אלע קינדער, און משה רבינו רעדט פון אלע שבטים וואלט עס געדארפט זיין די זעלבע. נאר ס'איז נישט אמת, ווייל משה געבט ברכות און יעקב געבט נישט קיין ברכות. און די איינציגסטע וואס יעקב געבט יא ברכות פאר איז יוסף, און משה רבינו quote verbatim די ברכה וואס יעקב געבט פאר יוסף. ממש מילה במילה, יא? דו האסט געזען? עס איז מורא'דיג מורא'דיג similar, עס איז די איינציגסטע. די איינציגסטע וואס איז similar, יא, וואס זאגט ער אים דארט? וואס זאגט ער אים? האסט די פסוקים? יא. עס איז די זעלבע ווערטער. ס'איז ממש די יא, ס'איז ממש די זעלבע זאך. בכור שור איז אינטערעסאנט גראדע די רמבן זייער שיין די רמבן בכור שור בכור שור הוא לקנן קרנו שאלת וואס מיינט בן פורת יוסף so וואס מיינט בן פורת so פורת מיינט פירות ס'מיינט branched בן פורת בן so די רמבן לערנט פורת איז זייער זייער שווערע ווארט מצד די שורש לשון קודש וואס מיינט די ווארט פורת איז דא ווארט פאירות, פאירות מיינט א branch, כאילו א branch וואס וואקסט ארויס פון א פון א plant, איז בן פורת יוסף, בן פורת עלי און, בנות גייט ארויף אויף די בנות פון די פאירות, בנות צועדו עלי שור מיינט בעצם branches וואס וואקסן ארויף אויף די וואנט, יא דו ווייסט וואס גייסט אדורך א וואנט און דו זעסט אז ס' branch ט זיך ארויף דארט א זאך, בנות צועדו עלי שור מיינט, וואס ער וויל זאגן איז אז יוסף איז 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 כאילו א א גרויסע בוים וואס פון אים קומט ארויס branches, און ער מיינט צו זאגן אז נישט אזוי ווי אלע אנדערע שבטים וואס זיי זענען individuals, אבער יוסף צוטיילט זיך אין צוויי, ווייל ער האט בעצם בנות צועדו עלי שור, ער האט אז אויף די גרויסע חומה גייט branch ט ארויף די צוויי מנשה און אפרים, און זאגט די רמבן אז וועגן דעם, וועגן די זעלבע ענין, זאגט משה רבינו, בכור שדה רעדט קנאי רעים קנאו, אז ס'דא צוויי קנאים, ס'דא צוויי קנאים וואס קומען ארויס אז מנשה און אפרים, אבער על כל פנים. איז בך יברך ישראל לאמור, איז דארפן אונז געדענקן אז יעקב אבינו זאגט, המלאך הגואל אותי מכל רע, המלאך הגואל אותי מכל רע איז אזוי, אלהים הרואה אותי, די אייבערשטער וואס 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 יא קוקט ארויס פאר מיך, אבער דאס איז איין איין הנהגה וואס די אייבערשטער האט, ס'איז דא הנהגה וואס די אייבערשטער האט אז די אייבערשטער איז רואה לא יחסר, אזוי ווי תרגום אונקלוס זאגט דארט אויף הרואה אותי, די אייבערשטער וואס איז מיך מזון, די אייבערשטער וואס געבט מיך אלעס וואס איך דארף, ממש רואה לא יחסר. יעצט דאס איז איין הנהגה, אבער נאכדעם איז דא די הנהגה וואס איז נישט כאילו globally רואה אותי, נאר המלאך הגואל אותי מכל רע, און יעדע רע וואס איך פאל אריין איז די השגחה פון די אייבערשטער וואס קומט אראפ אין א מלאך, בדמות מלאך, אדער אין די ענין פון א מלאך, אדער בעצם ווען די אייבערשטער watch ט א מענטש אין די לעצטע מינוט הייסט דאס די הנהגה פון א מלאך, אלע מפרשים אין די חומש, קוק אריין. אבער על כל פנים, המלאך הגואל אותי מכל רע מיינט די הנהגה וואס די אייבערשטער פירט אין יעדע טריט און שריט, נישט נאר ער מאכט זיכער אז אלעס קלאפט, נאר ווען איך זע זיך אריין אין א רע, ווען איך בין טאקע אין א רע, איז דארט אין די רע איז דא א מלאך הגואל אותי מכל רע, און די מלאך יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי בשם אבותם, יעצט די משמעות דערפון איז, סתם, ס'איז דא א beautiful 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 pun וואס אונז הערן נישט ווייל אונז קען מען נישט די דאס, ווי לאנג רעד איך שוין? רא די די chief אפגאט אין די אין די Egyptian pantheon הייסט רא, רע, וועגן דעם איז פרעה איז דער רע, פוטיפרע, יא, אין מצרים די נעמען האבן רע, און עס קוקן אין די נעמען, און וועגן דעם ווען פרעה סטראשעט משה זאגט ער ראו כי רעה נגד פניכם, יא, איטס Google עס, רע, עס וועט גלייך ארויפקומען, רע איז די גרויסע chief god אין די Egyptian system. איז המלאך הגואל אותי מכל רע, סתם, יא, מיין איך, ער רעדט דא פון מנשה און אפרים וואס זענען אויפגעוואקסן אין אין די פלאץ, יא, וועגן דעם אפשר קען קען זיין זיי דארפן באזונדער א ברכה, right? ווייל זיי זענען אויפגעוואקסן אין אונטער די די קולטור און אונטער די סיסטעם. איז המלאך הגואל אותי מכל רע, יברך את הנערים ויקרא בהם שמי, פארקערט עס זאל אויסזען ווי אידישע קינדער, אז, און די אמת איז, אונז האבן דאס האבן מיר שוין געשמועסט לעצטע יאר, איך גיי נישט נאכאמאל אריינגיין אין דעם, אז וועגן דעם האט ער טאקע געבענטשט מנשה און אפרים, ווייל זיי זענען טאקע. אויפגעוואקסן אין די אין די מצב, און יעקב אבינו איז proud, יא, מי אלה, יא, בני אשר ניתנו להם בזה, אז איך האב מגדל געווען קינדער אין מצרים, און יא אזוי ווי רשי זאגט, זענען ערליך, anyway, איז על כל פנים, איז דאס די ברכה וואס אונז אלע דארפן, בך יברך ישראל לאמור, שמחה דמי כפרים ומנשה, אז אפילו אונז זעמער א רע, יא אפילו איז דא איז דא אסאך רע, איז דא אנדערע מיני רע, די רע טוישט זיך אייביג, אבער המלך עושה מכל רע, יא די רע טוישט זיך, די רע איז דא אייביג יעדן טאג איז דא א נייע רע, אבער המלך עושה מכל רע, יברך את הנערים, ויקרא בהם שמי ושם אבות אברהם ויצחק, אז אין די רע זאל מען זען א איד און מען זאל זאגן אויף אים, ער זעט אויס ווי אברהם יצחק ויעקב, איך זע אים אויפן גאס, unbelievable, ס'נישט ווער זעט אויס פונקט ווי זיין זיידע, יא, ממש ווי אברהם יצחק ויעקב, ויקרא בהם שמי ושם אבות אברהם ויצחק. און מיר זאלן זוכה זיין אז זאל מקוים ווערן ביי אונז און ביי אונזערע קינדער, און און שוין, בשלום.